Lífsreynslu sögur úr vikunni með Gógó. Guðrún Óla Jónsdóttir les. Lífsreynslu sögur vikunnar er í boði Ultraaktiv Magnesium taflana. Með Ultraaktiv Magnesium töflunum færðu meira út úr deginum, aukna orku, minni vöðvaþreytu og betri svefn. Ultraaktiv Magnesium töflurnar fást í öllum helstu apótekum landsins. Maður á þínum aldri. Fyrir mörgum árum bjó ég í sveit. Ég eignaðist góða vini og kunningja þennan áratug sem ég var þarna, en eitt var mér sérstaklega minnistæður. Löngu síðar tók ég upp sambandi við þennan gamla vin og einmitt þegar hann stóð á miklum tímamótum. Konan mín er úr sveit og í næri 10 ár bjuggum við á bænum þar sem hún ólst upp og hjálpuðum foreldrum hennar við búskapinn. Sjálfur er ég fæddur og uppalinn í kaupstað en naut þess að vera í sveita sælunni, enda var ég alltaf sendur í sveit á sumrin sem krakki og það voru mínar bestu stundir í æsku. Þegar tengdaforeldrar mínir ákvaðu að hætta með búskapinn, þrátt fyrir að vera enn á besta aldri, spurðu þau okkur hjónin hvort við vildum taka við. Ég var svolítið spenntur fyrir því, en konan mín alls ekki. Yngsti bróðir hennar tók við búinu þótt hann væri ansi ungur, en við hjónin fluttum til Reykjavíkur. Á meðan við byggum í sveitinni kynntist ég Jóhanni sem bjó á þéttbýlista þarna nálægt og okkur varð vel til vina. Jóhann átti fallega eiginkonu sem var æsku ástin hans, en hjónabandi var þó ekki dans á rósum. Konan hans var hörð í skapi og leiðinleg með víni, svo vægt sé til orðatekið. Á einu af fyrstu böllunum sem ég fór á þarna var ég vitni að leiðinlegri uppákomu sem tengdist henni. Hún var orðin ansi vel drukkin og einhver tíma eftir miðnætti sá ég hann draga konuna sína úr örmum annars manns en þau höfðu verið í ástarleiki skoti í fatahenginu. Þau blöstu ekki við en Jói vissi greinilega hvar ætti að leita. Hann virtist sallarólegur, sagði henni bara að þau væru að fara heim og hlustaði ekki á mótmæli hennar og svívirðingar. Lúpulegur elskuginn lét sig hverfa hratt. Þetta var víst ekkert einstæmi og fólk hafði mikla samúð með Jóa. Mér hefur skilist að konan hafi átt erfiða æsku, glímt við þunglindi á fullorðinsárum og stundum leið í rúminu dögum saman. Á þessum tíma ríkti lítill skilningur á andlegri vanheilsu. Konan fekk róandi lyf og svefnlyf sem að láti duga. Ég var hneykslaður á henni á sínum tíma, en hneykslunin hefur breyst í samúð. Fólk er opnara en áður fyrir varðandi andlega líðan sína og það sem áður þótti skammarlegt, eins og að leita til sálfræðings, er það ekki lengur. Konan hans Jóa var ekki nema 55 ára þegar hún lést. Hún hafði verið veikum hríð og gengið á milli lækna án árangurs. Henni var endalaust ráðlagt að fara í gönguferðir, hreyfing myndi gera henni svo gott. Loks var hún greind með krabbamein, en þá var það orðið of seint. Þau hjónin áttu saman 2 börn, son og dóttur. Mér hefur skilist að sískinunum og mömmu þeirra hafi ekki komið sérlega vel saman og þau oft látið hann að heyra það fyrir að vera léleg móðir. En allt slæmt glemdist við andlát hennar sem sískinin tóku mjög nærri sér. Ekki löngu eftir að Jói varð ekkil hittumst við og höfðum þá ekki sést í rúm 20 ár. Við ákváðum í kjölfarið að halda sambandi eftirleiðis. Mér fannst gott í honum hljóði þá og enn betra daginn sem hann hringdi mig nokkrum árum seinna og sagðist hafa hitt konu sem hann væri bálskotin í. Konan héti Hrefna og væri búsett í Reykjavík. Sambandi þróaðist hratt og örfáum mánuðum seinna ákváðu þau að fara að búa saman, að Hrefna flytti til hans. Það var ekki fyrir en þá sem börn Jóa urðu mjög mótfallin sambandinu, fram að því fannst þeim bara sniðugt að sá gamli væri að deyta. En nú sögðu þau að hann væri alltof gamall til að hefja nýtt líf. Ömurlegt að einhver kona færi að róta í eigu móður þeirra og svo framvegis. Hvað ertu að hugsa, pappi? Maður á þínum aldri? Hrefna lifði ágætu lífi áður en hún kynntist Jóa, átti litla íbúð og var í draumastarfinu sem sjúkraliði. Hún gaf það allt upp á bátinn fyrir ástina, sagði upp vinnunni og legði út íbúðuna sína. Hún á dóttur að fyrra hjónabandi tengdason og 3 barnabörn. Hrefna og Jói ákváðu að breyta heilmiklu í húsinu og gera það að sínu. Þetta var einbýlishús á einni hæð, þunglamalegt innandyra, allt í brúnu, stór húsgögn og allt og mikið af þeim og allskyns punti og dökk brúnar minnstraðar gardínur sem hleyptu lítilli birtu inn. Hrefna varð enn meiri ógn í augum sískinnana þegar Jói fór að tala fyrirhugaðar breytingar. Allt fór þó í gegnum Jóa
því börnin hans töluðu ekki við þessa konu og stigu ekki fæti inn á æskuheimilið eftir að Hrefna flutti inn. Jói sagði þeim endurtekið að engu erði fleikt og ekkert gefið fyrir en þau væru búin að hirða allt sem þau vildu. Börnin hans samþykktu að gera það en bara ef Hrefna yrði ekki á staðnum. Restin fór svo að nytja markað. Þau keyptu margt nýttin á heimilið og Hrefna átti líka falleg húsgögn og muni sem hún kom með. Allt var málað og húsið varð bjart og fallegt. Hrefnu leið afar vel í húsinu og var sátt við að hafa hlustað á hjartað og flutt til Jóa og enn betur leiðin eftir að hún fekk loks vinnu á sjúkrahúsinu, tæpu ári seinna. Jói og Hrefna giftu sig eftir nokkura ára sambúð. Þau ákvaðu að láta pússa sig saman hjá sýslumanni á föstudegi og fara út að borða kvöldið með dóttur Hrefnu og tengdasinni. Börnum Jóa var boðið með, en þau þáðu ekki boðið. Þau urðu raunar alveg brjálu þegar þau fréttu að fyrirhugaðri giftingu. Þau töluðu ekki við Jóa í 2 ár eftir giftinguna og bönnuðu börnum sínum að heimsækjan. Þau elstu laumuðust þó stundum í heimsók til afa og Hrefnu ömmu og fengu góðar móttökur. Elsta barnabarnið, sjálfstæð og ákveðin ung kona, hafði gert Jóa að langafa og kom reglulega með barni til þeirra, baði meira segja nokkrum sinnum að passa. Fljótlega þiðnandi ísinn í sambandi Jóa og barna hans og hann fór að kíkja í heimsók til þeirra. En sama hvað hann reyndi, vildu börn hans alls ekki hitta og kynnast Hrefnu. Hjónabandið kemur sem betur fer í veg fyrir að þau geti fleikt Hrefnu út ef Jói deyr á undan henni. Miðað við framkomu þeirra undanfarin ár yrði það eflaust þeirra fyrsta verk. Ég ávarla orð yfir þessa frekju og eigingirni. Að geta ekki und föður sínum að vera hamingjusamur og eiga góð efri ár. Ég hef heyrt svipu dæmi svona hegðun fullorðina barna í garð foreldra og þá tengist það alltaf peningum. Ég veit að Jói saknar þess að halda jólin með afkomendum sínum og hann hefur margoft sagt börnum sínum það, en þau segja að hann hafi valið þetta sjálfur. Þau Hrefna hafa nokkrum sinnum verið erlendis yfir jól og áramót á Sólarströnd, en yfirleitt faraðu til Reykjavíkur og verja hátíðum með dóttur Hrefnu og fjölskyldu hennar. Hrefna er mjög indæl kona og ég veit að hún tekur börnum Jóa opnum örmum ef þau ákveða að láta af þessari framkomu, sem er þó ekki líklegt úr þessu. Þetta átti aldrei að ganga svona langt. Fyrir löngu fluttum við hjónin út á land, þar sem við byggðum okkur nýja tilveru á samt yngri sinni okkar. Á minni stöðum á landsbyðinni vita flestir flestum flesta og ég varð áþreifanlega vör við það nokkrum árum seinna. Við Hilmar eigum saman 2 syni. Sá eldri var 17 ára að verða 18 þegar við fluttum og sá yngri 7 ára. Þessi eldri var komin í menntaskóla og harði neitaði að flytja með okkur. Honum leið vel, átti góða vini og stóð sig með miklum ágætum í skólanum. Að auki var hann það ábyrgur að við ákvaðum að leifa honum að verða eftir í bænum. Við seldum húsið sem við höfðum búið í og keyptum fallega 3 herbergja íbúð sem við treystum honum til að búa einum í. Nóg var eftir til að kaupa stórt og gott einbýlishús á nýja staðnum. Ég er Reykjavíkurmær, fætt og uppalinn í höfuðborginni. Og kærði mig í fyrstu ekki að flytja svo langt frá fólkinu mínu. Hilmari tókst með bæði lagni og frekju að sannfæra mig og eitt góðan veðurdag voru við sest að í fallegum bæ á landsbyðinni. Hilmar átti ættir sínar að rekja í sveitina í kring og hafði einni góð sambönd en hann hafði farið reglulega í viðskiptaferðir þangað og gist. Við höfðum átt og rekið farsælt fyrirtæki í borginni en seldum það og festum kaup á öðru þarna á staðnum og það var ástæðan fyrir flutningunum. Það að vera atvinnurekandi gaf okkur ábyggilega gott forskot varðandi það að kynnast fólki og við eignuðumst fljótt góða vini og kunningja. Nýja fyrirtækið var þess eðlis að lítið var að gera þar fyrir mig, en ég kærði mig ekki að vera án vinnu þótt ég hefði getað það, svo ég réð mig í vinnu hálfan daginn í apótekinu á staðnum. Ég kynntist ekki síst fólki í gegnum starf mitt þar. Hilmar fór nú til Reykjavíkur í viðskiptaferðir sínar og alltaf einn. Stundum dauð langaði mig að skreppa með honum en hann mátti ekki heyra það minnst. Við áttum 2 bíla svo ég gat alveg skroppi sjálf þegar mig langaði en ég hefði stundum þegi tilbreytingu að gera eitthvað skemmtilegt með honum, fara út að borða kvöldið, gista kannski á hóteli og eiga kósistund saman. Ég eignaðist ágæta vini í bæjarfélaginu og við Hilmar vorum nokkuð dugleg við að halda matarboði eða grillveislur.
Nokkrum árum eftir að við fluttum austur, heldum við fjölmenna grillveislu. Þangað buðum við starfsfólkinu okkar, samstarfsfólki mínu í apótekinu og vinum og vandamönnum. Ég drekk sjaldan og lítið, en sama var ekki hægt að segja flesta gestina okkar. Í eldhúsinu var til sérparti þar sem fólk sat eða stóð, nartaði í snakk og drakk. Þegar ég átti leið þangað seintum kvöldi til að sækja eitthvað skall á þvingu þögn leið og ég birtist. Ég spurði hressilega hvort allt væri í lagi en þá sagði ein kunningakonan vel drukkin. Við vorum einmitt að ræða það að við skiljum ekki hvernig þú lætur bjóða þér þetta. Aðrir viðstættir urðu niðurlútir og fóru að drífa sig fram en ég var eins og eitt stórt spurningarmerki í framan. Bjóða mér hvað? Ég fekk upp úr konunni að hálfur bærin vissi og hefði lengi vitað að Hilmar ætti sér viðhald á staðnum. Konu sem hann hefði átt vingott við áður en við fluttum þangað. Þau færu reglulega saman til Reykjavíkur, gistu á hóteli og nýtu lífsins. Þess vegna mátti ég ekki koma með, hugsaði ég. Og þessar svokölluðu viðskiptaferðir austur, þær voru væntanlega til að hitta hana. Allir aðrir voru farnir út úr eldhúsinu nema ég og þessi kona. Ég heyrði líka að fólk frammi var byrjað að tygja sig heim og ég fagnaði því. Mér brá mikið við þetta. Og einnig þegar ég komst að því hvaða kona þetta var. Hún manneskja sem mamma heitin hefði líst sem þriðja flokks pakki. En mamma gat verið svolítið dómhörð. Í þessu tilfelli gat ég alveg nota þessi orð hennar. Hilmar neitaði engu, baðst fyrirgefningar og varð undrandi þegar ég sagðist ekki vilja vera gift honum lengur. Hann flutti út og ekki löngu seinna til viðhaldsin sem bjó í hinum enda bæjarins með tveimur stálpuðum börnum sínum. Hilmar fékk fyrirtækið í sinn hlut og ég húsið á samt íbúðin í Reykjavík. Eldri sonur minn hefur allatíð sagt að Hilmar hafi hlunnfarið mig, en mér stendur á sama, lífið snýst ekki bara peninga. Ég ákvað að bera höfuðið hátt, ég hafði ekkert gert af mér og þannig skilaði ég skömminni til Hilmars. En auðvitað leið mér ekki vel og fékk að taka þriggja vikna frí frá vinnu á meðan ég púslaði mér saman. Vissulega flögraði að mér að flytja suður en ég gat ekki hugsa mér að rífa úlingin minn upp með rótum. Ég held að þær breytingar ofan á allt hitt hefðu getað orðið honum skaðlegar. Ég talaði aldrei illa pappa hans við hann. Hann var nógu sár út í hann fyrir, einnig sá eldri en það jafnaði sig þó með tímanum. Eitt kvöldið, nokkru eftir skilnaðinn, hringdi ég í vinkonu mína sem ég hafði ekki séð síðan í grillpartíinu og hafði saknað. Við heilsuðumst og eftir stutt spjall spurði ég hana hvort hún hefði vitað að framhjáhaldi Hilmars. Ég vonaði innilega að svo væri ekki. Hún svaraði ekki beint heldur sagði fjandsamlega. Þú skalt ekki ímynda þér að ég ætli að tala illa Hilmar við þig. Ég er með honum í liði. Mér brá en sagði þó rólega að hún réði því í hvaða liði hún væri. Mér vitanlega væri nú samt engin liði gangi. Værum við ekki öll fullorði fólk. Ég vil bara þetta sjá hreinu. Sagði hún. Þarna var ég alveg gáttuð. Ég lauk símtalinu kurteislega, afsakaði ónæðið og þetta var endurinn á vináttu sem var greinilega ekki jafnsterk og ég hafði haldið. Þetta særði mig. Mér hefði aldrei dottið í hugað hallmæla Hilmari í hennar eða annara eiru. Hún vann hjá honum og þau hjónin voru vinir hans og að ég hélt fram að þessu, mínir líka. Mér fannst mjög óþægileg tilhugsunum að hafa treyst þessari bestu vinkonu fyrir mínu málum á meðan hún vissi, miðað við þessi viðbrögð, að maðurinn minn stóð í framhjáhaldi. Konan sem Hilmar fór að búa með var ekki fallega innrætt. Hún yrti til dæmis ekki á son minn sem átti að gista hjá þeim aðra hverja helgi eftir skilnaðin. Eftir tvö skipti neitaði stráksi að fara og Hilmar samþykkti það, en hann vildi fá soninn í mat annarslagi sem var ekki í þökk konunar. Dóttir konunar var á sama aldri og strákurinn minn og þeim tveimur kom ágætlega saman. Löngu seinna sagði sonur minn mér að í fyrstu hefði sér liðið illa yfir framkomu konunar en margt hefði þó verið mjög fyndið. Eins og kom stundum fyrir, hann sat kannski inn í herbergi hjá dóttur konunar að spjalla. Þá kallaði konan bara á dóttur sína í mat en sagði svo, Hilmar, láttu sonnin vita að maturinn sé til. Ég fór svo sem ekki var hluta af kvikindiskapnum í konunni. Alltaf þegar hún kom í apótekið gekk hún beinustu leið á kassan til mín til að fá afgreiðslu hjá mér eða stilti sér upp í röð þar þótt röðin væri jafnvel lengri en við hinn kassan. Það var óþægilegt hvernig hún reyndi að ögra mér á þennan hátt þótt ég leti hann aldrei sjá það, ég bara afgreiddi hann af kurteisi eins og alla aðra.
Apotekarinn áttaði sig á þessu, eða einhver bent honum á þetta, því stundum þegar konan kom í apotekið var ég send í pásu eða beðinum að aðstóða lyfjafræðingin bakvið til að ég slippi við að afgreiðana. Það var mikið talað skilnaðin við sig og ekki var vinnuveitandi minni trúnaðarvinur, hann bara vissi hvað var í gangi og vildi styðja mig á þennan hátt. Ég flutti í bæinn nokkrum árum seinna þegar yngri sonurinn fór í menntaskóla. Þá hafði íbúðin í Reykjavík verið í útleigu hríð en sá eldri var komin í sambúð og parið búið að kaupa sér íbúð. Ég fekk ágætt verð fyrir húsið, seldi einnig íbúðina í Reykjavík og gat keypt ljómandi eign fyrir mig og yngri soninn. Ég kvaddi Hilmar áður en við fluttum, hringdi hann og óskaði honum allsins besta. Í lok símtalsins sagði hann, þetta átti aldrei að ganga svona langt. Ég vissi hvað hann myndi. Það var fínt að hafa þessa konu á kantinum en hann hafði aldrei ætla sér að skilja við mig og fara að búa með henni. Nú satt hann uppi með hana og mér fannst það gott á hann þótt ég segði það ekki við hann. Ég hef ekki gifst aftur og finnst lífshamingjan ekki endilega fólkin í því að eiga maka en það gæti auðvitað breyst. Ég nýt þess að vinna í garðinum þegar við erum til þess, les glæpasögur af miklu móð og hlusta á tónlist en það besta er að fá barnabörnin í heimsókn. Þau eru orðin fjögur og gista oft hjá mér. Líf mitt er nákvæmlega eins og ég vil hafa það. Vinkona mín gerir lítið úr mér. Ég tilheyri stórum vinahópi sem hefur haldið saman lengi. Fimm okkar kynntust fyrst í barnaskóla en svo bættust við kærastar, kærustur og vinir vina þar til hópurinn þéttist og varða þeim kjarna sem nú myndar hópin. Mér hefur alltaf liðið vel með þessu fólki eða þar til síðastliðið ár. Þá byrjaði einur hópnum að gera stöðugt lítið úr mér fyrir framan hina og nú finnst mér ég ekki vita hvar ég hef neitt. Í raun byrjaði þetta mun fyrr. Þegar ég hugsa til baka var hún alltaf að skjóta á mig, en ég hló bara og svaraði henni. Hinn hlustuðu ekki á hana og ég fann að ég hafði sterkari stöðu en hún innan hópsins. Mér hefur alltaf gengið vel, bæði í skóla og vinnu, en fyrir umþabil einu og hálfu ári lenti ég í áfalli þegar mér var óvænt sagt upp vinnunni. Þetta kom mér mjög á óvart, en ástæðan sem var gefin upp var skipulagsbreytingar. Ég leitaði mikið til minnar bestu vinkonu á þessum tíma, en hún er nátengd þeirri sem hefur sýnt mér þessa leiðinlegu hegðun. Kanski var það kveikjan að þessum leiðindum. Ég fekk aðra vinnu og náði mér smátt og smátt aftur á strik. Við hittumst oft og borðum saman þessi hópur minn og fljótlega fór ég að taka eftir að í hvert skipti sem ég sagði eitthvað, greip þessi vinkona, Elsa, fram í. Ýmist til að bera á móti því sem ég sagði eða hreinlega talaði yfir mig eins og ég hefði ekki sagt neitt. Ef hún sá nokkuð færi á því, gerði hún grínað einhverju í mínu fari eða útliti mínu. Ég svaraði henni fáu til að byrja með, en þegar þetta ágerðist fór ég að svara fullum hálsi. Sjaldnast nefndi ég þó að eltast við leiðinleg frammígrip hennar og batnalegar tilraunir til að gera lítið úr mér. Svo fór mér að finnast þau hinn taka upp hennar siði. Kanski verður umkvörtunarefni mínu best lýst með því að segja frá matarboði fyrir tveimur vikum. Við komum saman heima hjá einum af strákunum og ég fór að segja fyndna sögu af samstarfsmanni mínum. Ég var ekki komin langt þegar Elsa byrjaði skyndilega að tala. Hún fór að lýsa aksturslagi einhvers bílstjóra sem hún hafði mætt á leiðinni og þegar ég reyndi að halda áfram, hækkaði hún róminn. Þeir sem næstir okkur stóðu sneru sér að henni, hlustuði á það sem hún sagði og hlógu með henni. Ég gekk í burtu og settist hjá nokkrum öðrum og við spjölluðum góða stund. Rétt áður en við stóðum upp til að ganga að matarborðinu nefndi ein af stelpunum bók sem hún var að lesa og fannst góð. Ég hafði lesið hana líka og sagði mér hefði þótt endurinn óvenjulega góður og rakti hvernig ég túlkaði hann. Elsa kallaði þá yfir stofuna. Nei, þetta er ekki rétt, það var alveg augljóst að þetta fór á allt annan veg. Konurnar sem ég hafði verið að tala við yftu öxlum og löppuðu burtu. Annarkvort hafa þær ekki nefnt að standa í þrætum eða fundist ég hafa sagt eitthvað heimskulegt. Svona gekk þetta allt kvöldið. Og mér var farið að líða mjög illa. Ég fór snemma heim og hef ekki hitt hópin minn síðan. Í raun var ég farin að velta fyrir mér hvort ég ætti heima í þessum hópi. Ég hringdi í bestu vinkonuna eftir þetta kvöld og ræddi við hana upplifun mína. Hún hafði ekki tekið eftir neinu, sagði hún, en lofaði að hafa augu og eyru opið næst þegar við kemum saman. Ég talaði líka við aðra úr hópnum. Sumir hefðu orðið varið við þessa togstreitu milli mín og Elsu en sögðu að þeir vildu ekki blanda sér í málið, vildu vera vinir okkar beggja. Þeir hvöttu mig til að ræða við Elsu og athuga hvort við gætum ekki fundið laust.
Ég gerði það en hún lést koma að fjöllum og alls ekki skilja hvað ég væri að fara, skildi bara alls ekki hversu ofur viðkvæmi væri. Þannig standa máli núna, í einhverju pattstöðu og ég sé enga leið út. Í aðra röndina finnst mér ósangjarnt að ég hrekist í burtu vegna leiðinda stæla í einni mannesku og finnst það ekki góðir vinir sem ekki eru tilbúnir að taka á einelti í sínum hópi. Mér leittist maðurinn minn. Ég var 18 ára þegar ég kynntist Eiríki. Hann varð strax mjög hrifinn af mér og gekk á eftir mér með grasið í skónum heilan vetur. Mér þótti ósköp væntum hann því þetta var góður strákur en ég get ekki sagt að ég hafi kiknað í njánum í návistans og hjarta barðist svo sem ekki traðar þótt ég heyrði rödd hans. Þrátt fyrir það vorum við saman í 2 ár áður en ég sleit sambandinu. Eiríkur var vinur minn og mér fannst hann eiga betra skilið en kærustu sem var svona hálf volg eins og ég. Næstu árin stundaði ég nám og skemmti mér með vinkonum mínum. Ég drakk aldrei mikið en það var gaman að fara með vinkonunum á kráaröld og dansa á skemmtistöðunum. Í einni slíkri ferð kynntist ég Dóra. Fyrrum kvöldið hafði ég rekist á kunningja minn og hann beði mig að koma með sér á annan stað. Ég lét til leiðast þótt vinkonur mínar vildu vera eftir en ég fór fljótlega að sjá eftir því. Kunningi minn hitti einhvern vin og þeir höfðu svo margt að segja hver öðrum að það var eins og ég væri ekki til. Ég stóð við barinn eins og illagerður hlutur og reyndi að láta líta út fyrir að ég væri að hlusta þá. Allt í einu heyrði ég djúpa karlmannsrödd sem spurði hvort ég væri ein á ferð. Ég var ekki sein á mér að svara játandi og hann bauð mér yfir að borðinu sínu þar sem hann sat á samt kunningjafólki. Við spjölluðum heilmikið þetta kvöld og hann lofaði að hringi mig. Næstu daga beið ég spennt eftir símtali en þegar ekkert hafði heyrst frá honum á 4. degi var ég orðin vissum að hann myndi alls ekki hringja. En viti menn, þá kvöldi hringdi síminn og Dóri bauð mér út. Við vorum óaðskiljanleg næstu mánuði og með Dóra upplifði ég allt sem ég hafði þótt vanta í sambandi mínu við Eirík. Dóri var fyndin, vellesin, blíður og tilfinninganæmur maður. Hjartaði mér barðist sem aldrei fyrir í hvert skipti sem ég sá hann og ég hreinlega svitnaði í lófunum þegar hann var nærri mér. Ég hef nokkur sérstæð áhugamál og þannig vildi til að Dóri hafði innmitt áhuga á því sama. Ég var orðin alveg sannferðum að örlögin hefðu leitt okkur saman og lét mig dreyma heimili og hóp barna sem öll hefðu augunan stóra. En þá dundi reiðarslagið yfir. Ég komst að því að ég var alls ekki svo eina sem fekk að njóta félagskapar þessa bráðskemmtilega manns. Við vorum 3 sem hann var með í takinu þær mundir, en svo 4. hafði dottið úr skaftinu skömmu eftir að við kynntumst. Hún komst nefnilega að tilvist minni og varð æf. Hún hætti því snarasta með Dóra, en þegar hún komst að því að hann hefði fleiri en mig í taumi, taldi hún það skildu sína að láta mig vita. Ég gekk á Dóra og hann neitaði öllu í fyrstu, en þegar hann komst að því að svo illa vildi til að ég hafði sannanir fyrir öllu saman, bað hann mig að slíta ekki sambandinu. Honum þætti vænt okkur allar og gæti í augnablikinu ekki gert sig grein fyrir hver væri honum mikilvægust, en að því kæmi vafalaust fljótt. Hann væri auk þess nokkuð vissum að ég yrði svo útvalda. Hann vantaði aðeins herslu munin áður en fullvissu yrði náð. Ég átti hreinlega ekki orð yfir þessari fáránlegu röksemdafærslu og ósvífnu beiðinni. Ég kvaddi hann ekki beinlínis með hlýju þetta kvöld, en ég get lofað því að það var mikill hiti í þeim orðum sem ég lét falla. Næstu mánuði á eftir var ég í sárum. Ég var bókstaflega ekki með sjálfri mér. Oft kom ég heim úr vinnu á kvöldin og grét ofan í koddan minn þangað til ég var orðin svo uppgefin að ég sofnaði. Ég gat ekki hugsa mér að gera neitt, ekki hitta neitt, því mér fannst skömmin svo mikil. Mér fannst að allir hlytu að vita hvaða leik Dóri hafði leikið og hversu lítilfjörleg ég væri í hans augum. Þegar þessar hugsanir gripu mig, hafði reiðin yfir höndina og ég bölvaði honum í sand og ösku. Þess á milli þráði hann svo heitt að mér var illt í öllum líkamanum og margoft var ég að því komin að taka upp síman og hringi hann. Ég var á þeim stundum tilbúin að ganga að afarkostum hans bara til að fá að vera hluti af kvennabúrinu ögn lengur. Þegar mér leið sem verst fór Eiríkur vinur minn að hringja í mig aftur. Hann hafði alltaf haft samband við mig af og til en þegar hann frétti hvað hafði komið fyrir vildi hann hjálpa. Eiríkur varð haldreipi mitt í eymdinni og volæðinu og það var iðulega tilhugsunin hann og ástans á mér sem var til þess að ég hætti við að hringja í Dóra. Það leið heldur ekki á löngu áður en við Eiríkur vorum farin að vera saman aftur.
Ég held að hann Eiríkur minn hafi verið fæddur miðaldra. Ég var enn ung á þessum árum, vildi skoða heiminn, skemmta mér og njóta, en hann var með framtíðina skipulagða út í ystu æsar. Hann trúði mér fljótlega fyrir því að hann væri að safna sér fyrir húsi. Hann vildi að ég gerði slíkti sama og við söfnuðum saman fyrir draumahúsinu. Hann hafði engan áhuga á að fara út á lífið og skemmta sér. Það var peningaeyðsla og tímasóun. Mig langaði að upplifa eitthvað skemmtilegt. Ég reyndi oft að draga Eirík út með mér, ekki bara á skemmtanir, heldur í ferðalög, í ræktina eða á menningarviðburði, en hann hafði engan áhuga. Allt slíkt var að hans mati peningasóun og seinkaði bara deginum þegar við gætum fest kaup á húsinu góða. Margoft var ég komin á fremsta hlunn með að slíta sambandi okkar Eiríks en einhvern veginn varð aldrei neitt úr því. Hann hafði sagt mér að hann elskaði mig og mig eina og þegar ég sagði honum upp í fyrra sinni sagðist hann hafa verið niðurbrotin maður. Það eina sem hefði haldið honum gangandi hafi verið vonin að við tækjum saman aftur. Ég gat einhvern veginn ekki hugsa mér að særa hann svo djúft aftur, en það hafði ég sjálf upplifað þann sársauka sem óendurgoldin ást hefur í för með sér og óskaði engum þess sama. Árin liðu einhvern veginn og ég reyndi að bæla óanægju mína eftir bestu getu. Ég átti mínar skemmtilegustu stundir í vinnunni og var þar eins oft og lengi og ég gat og var því fljót að vinna mig upp. Að því kom að Eiríkur taldi að við hefðum safnað nóg upp í draumahúsið og við fluttum inn. Ég hafði í nokkur ár unnið fyrir mun hærra kaupi en hann svo það voru aðalega mínir peningar sem lagðir voru inn á sparnaðareikningin. Ég var fegin og glöð þegar við fluttum í nýja húsið og taldi mér trúum að ég yrði ánægðari. Annað kom auðvitað á daginn. Eiríkur var sá sami í einbýlishúsi og hann hafði verið í leiguíbúð. Ég hélt áfram að reyna að finna fyrir ást og samstöðu með þessu manni en það eina sem ég fann voru yfirþyrmandi leiðindi og sú tilfinningi jókst frekar en minkaði með árunum. Ég stundaði ótal áhugamál og námskeið á fullu til að losna við að vera nálægt honum og dag nokkur gerði ég mér grein fyrir að þessu yrði að ljúka. Það kostaði mig mikil átök að losa mig út úr sambandinu en ég gerði það. Flestir vina okkar og fjölskylda Eiríks eiga ekki orði yfir hversu grimm og vond ég var við þetta gæða blóð og ég fæ iðulega að heyra að ég hafi sært hann holundar sári. Auk þess hafa hann og tengdamóður mín verið óspör á að segja öllum hversu illa ég féfletti hann með því að krefjast helmings eignana. Til allrar lukku hafði ég gengið þannig frá að allt sem við eignunumst í sambúðinu var skráð jafnt á bæði. Þótt Eiríkur ætti sparna þegar við kynntumst var það ekki stór upphæð og hún fór ekki að vaxa fyrr en ég fór að draga Björg í bú. Ég ber því höfuðið hátt og kæri mig kollótta slúðrið. Það er dásamlegt að vera laus og ég ætla sjá til þess að mér leiðist ekki framar, þótt að þýði að ég muni búa ein það sem eftir er. Lét alkan stjórna mér allt of lengi. Þetta byrjaði allt mjög vel og sakleysislega. Ég var að koma úr 7 ára ágæti sambandi, var einstæð með eitt lítið barni minni eigin íbúð og ágætlega stæð. Barnsfaðir minn var óvirkur alki og hafði verið edrú í nokkur ár þegar við kynntumst. Ég saknaði þess pínu lítið að fá mér auðvinn og osta á fallegum kvöldum og bjór við grillið. Mér langaði því ekki að ná mér í alka aftur. En þess í stað náði ég mér í bullandi alka, ómeðvitað, sem alls ekki var ætlunin. Líf mitt stjórnaðist af alkanum og hans skapgerðar brestum. Það tók mig 19 löng ár að sjá það og hafa styrkin til þess að stíga út úr því sambandi. Þegar við kynntumst var ég ekki á leiðinni í samband. Hann náði hins vegar að heilla mig upp úr skónum enda mikill sjarmur. Við kynntumst í júní og hann var fluttur inn til mín í september. Þegar við byrjuðum að deyta sagði hann mér að hann ætti þessa fínu íbúð í Laugardalnum. Ég kom oft þangað í þessa glæsilega innréttuðu og fallegu íbúð en í ljós kom að hann átti eiginlega bara fötin sín í poka og legði þessa íbúð með öllu innbúi. Ég vissi það ekki fyrir hann rétt fyrir jólin og ofan á þetta skuldaði hann hellingi meðlög og skatta. Fyrir mig, sem var með allt mitt á hreinu, var þetta fyrsta sjokkið. Hann átti 3 börn fyrir með 2 konum. Önnur mamman vann vaktavinnu og við fengum því börnin til okkar eftir því hvernig hennar vaktir voru og það fannst öllum bara í lagi. Ég fussaði oft og iðulega yfir þessu því það var engin regla. Ég þótti þá mjög frek, tillitslaus og stjórnsum og ótrúlega leiðinleg. En það skal teki fram og ítrekað að þarna var hann fluttur inn á mig, í mína íbúð. 2 árum eftir að við byrjum saman fór hann í sínu fyrstu meðferð.
Við höfðum reynt að tala við prest en maðurinn mætti fullur á bílnum og sagði bara við prestin að ég væri stór skrítin, ég væri geðveik en það orð notaði hann svo oft um mig að undir það síðasta var ég farin að trúa því að það væri eitthvað mikið að mér. Hann hélt því fram þarna fyrir framan prestin að það væri ekkert að honum en presturinn sagði við mig eftir að hann var farin að ég væri mun betur sett ein. Mér fannst hún nú frekar lélegur ráðgjafi. Þetta var ekki það sem ég vildi heyra. Nokkrum dögum seinna komst ég að því að ég væri ólétt og ákvað að fara í fóstureyðingu því ég sá ekki framtíðina með þessum drykkjurút og hann hafði þó látið sig hverfa í nokkrar vikur. Eftir að hafa talað við félagsráðgjafa ákvað ég að fara í þessa aðgerð. Ég reyndi stöðugt að hringi hann, en hann svaraði ekki. Sameiginlegur vinur okkar reyndi líka ná í hann. Ég man þegar vinur okkar hringdi mig og sagði mér að hann næði ekki í hann. Þá lá ég inni á kvennagangi að fara í þessa hræðilegu aðgerð og grét sárum gráti og hef gert alla tíð síðan. Ef ég hefði rætt þetta við einhvern hefði ég líklega ekki látið eyða fóstrinu. Ég hins vegar skammaðist mér svo mikið fyrir þessa stöðu og að láta fara svona með mig. Ég bara gat ekki hugsa mér að eiga framtíð með þessu manni. Þarna hafði ég tækifæri á að fara frá honum en hann skellti sér í meðferð og ég tók við honum aftur. Síðar eignuðust við saman tvö börn. Hann fann sér endalaus verkefni út á landi og ástæðan var einföld, hann gat þó drukkið í friði. Hann gat haldið sér edrú í nokkrar vikur eða mánuði en fann svo leið til að komast burtu. En það sorglega við þetta allt var að ég vissi aldrei neitt. Fyrir mér var hann hættur, ég var svo ótrúlega græn. Drykki og dópi fylgja oft konur og kvennafar hjá körlum og auðvitað var hann með ótal konum. Ég komst að sömu af hans framhjóhaldi en frétti af öðru löngu síðar. Við byggðum upp fyrirtæki út á landi og hann var edrú í tvö ár meðan á því stóð, algjört met. Leið og opnað var tók hann tappan úr flöskunni og drakk vel það sumarið. Ég kom þangað helgar allt sumarið eins og sjúkraliði og reyndi að bjarga því sem bjargað varð. Á sama tíma var hann í samskiptum við hinar og þessar konur og var með margar í takinu. Þetta endaði í enn einni meðferðinni en eftir hana legði hann sér íbúð því ég ætlaði ekki að taka við honum aftur. Samt voru við alltaf að hittast. Rákum saman þetta fyrirtæki, sváum saman og gerðum allt saman. Ég vissi hins vegar ekki að í meðferðinni hafði hann hitt konu sem var reyndar gift og þau áttu í sambandi. Ég frétti þetta þegar maðurinn hennar hringdi mig og krafðist þess að ég borgaði tilbaka eitthvað sem konan hans hafði borgað fyrir minn mann. Þá ákvað ég að stíga skrefið og setti húsið á sölu. Það seldist, en allan tíman var hann í brennivíns og dópmarineringu, en kom þegar við fluttum og hjálpaði okkur að tæma. Hann tók fyrirtækið og ég keypti mér litla íbúð. Hann hjálpaði mér og börnunum að parkettleggja og kom okkur fyrir en var fljótur að drekka frá sér þar sem hann fekk í sinn hlut. Það tók mig langan tíma að komast yfir þetta allt saman og ég veit ekki enn í dag í hvað sjálfspíningar heimi ég var stödd. Hvernig getur nokkur kona láti fara svona með sig? Eftir sem áður vorum við alltaf saman jól og áramót. Eitt sinn var ég stödd í Hagkaup þegar ég fekk tölvupóst sem ég las í símanum. Ég vil byrja nýtt ár með hreint borð og langar því að segja þér að ég og X höfum búið saman síðan í september. Ég fekk algjört áfall. Þetta voru skilaboð frá konu sem hafði búið með honum í marga mánuði. Allir vissu það en enginn sagði neitt við mig. Þetta var á gamlársdag og daginn eftir voru við búin að bjóða til veislu. Ég varð því að halda haus. Hann fullyrti hins vegar aðspurður að þessi kona væri geðveik. Hún væri bara vinna fyrir okkur og það væri ekkert á milli þeirra. Skömmu síðar gerði hann hins vegar samband þeirra opinbert. Á þessum tíma var ég komin á ystu brúnen, reyndi hvað ég gata hlúa að mér og mínum og kom okkur á fæturna aftur. Þetta hafði gengið allt og lengi og enginn vissi hvort við vorum saman eða ekki. Við vissuðum alla sjálf. Reyndar hafði ég alltaf litið á okkur sem par í fjarbúð því við sváum saman og hann átti samasta hjá okkur. Hann og þessi nýja fóru að búa og hann byrjaði að biðja mig hitt og þetta sem hann vantaði. Honum fannst sjálfsagt að koma inn á mitt nýja heimili og taka það sem hann vantaði. Stundum langaði mig að drepa hann. Þetta nýja sambandans einkenndist af neyslu. Hún var að bíða eftir bótum og þau myndu mig á svona white trash lið. En síðan gerðist það í apríl að hann hætti skyndilega að drekka og ég sá mikinn mun á honum. Hann sagði mér í trúnaði í byrjun maí að hann hafi nánast farið í hjartastopp vegna amfetamínneyslu. Sýndi mér myndir af sér á sjúkrabörum en kærastan hafði komið honum til bjargar og hringt í neyðarlínuna. Ég fann að ég var henni þakklátt en hugsaði með mér að eftir þetta ætti hann aldrei eftir að byrja að drekka aftur. Þetta væri komið. Ég bauð honum því að flytja inn til okkar aftur sem hann gerði á met tíma. Auðvitað var kærastannars brjáluð, svo brjáluð að hún stala öllu innbúinu hans. Hún þóttist alltaf kaupa það af honum þegar hún fengi bæturnar.
Þessi nýja sambúð okkar gekk í eitt ár, en þá fór ég í helgarferð með æskuvinkonu mínum. Þegar ég kom heim, var hann fallin. Hann þrætti fyrir það í fyrstu, en ég var orðin eins og hasshundur. Ég vissi það á undan honum þegar falli væri vændum. Daginn eftir fekk ég SMS. Kem ekki heim í kvöld og hann hefur ekki fengið að koma heim síðan. Loksins gat ég staðið með sjálfri mér og sagt skili við hann, eftir öll þessi ár og allt þetta rugl. Ég lít ekki á mig sem heimska konu eða fórnarlamb fyrir að hafa látið fara svona með mig. Ég ætlaði og vildi að þetta gengi. Ég elskaði þennan edrumann og hann var minn besti vinur. Þegar ég loksins lokaði á hann var ég að sætta mig við það sem ég hafði mist og það var líklega það erfiðasta. Ég segi elskaði innan gæsalappa. Því eftir á sá ég og veit að þetta var ekki ást. Þetta var ákveðin stjórnsemi. Ég vildi að þetta gengi upp og að þetta yrði maðurinn minn. Eftir skilnaðin fannst mér ég hafa verið sjálfselski öll þessi ár. Ég hafði ekki hugsað hag barnana. Ég óttaðist að þau hefðu orðið fyrir skaða en yngsta barni þekkir ekkert nema ruglaða fjarbúð foreldra sinna. Sárast þó þegar hann missir af boðum vegna drykju. Þá missa börnin okkar af þeim líka því mér ekki boðið til föðurfjölskyldunar með þeim. Ég hef reynt að hlúa eins vel að þeim undanfarið ár og ég get og held að mér hafi tekist það nokkuð vel. Þú varst að hlusta á lífsreynslusögur úr vikunni með Gógó í lestri Guðrúnar Óli Jónsdóttur og framleiðslu Storysite árið 2020. Höfundaréttur Vikan.